Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái ainol, onorálla ekkán aziyar Malaysiar update hóbor loiyóre aigiyé, ziyán niki onorá video mazé dekódde asóiya. E in area Malaysiar immigration or torfóttu aziya guzori giyé de rati íbar mazé operasi solai de beci beci manúic ókkol dóijje cót cót. Toi incállah íbar babote onoráre añí buzái diyum. Hóbor cúru goríbar age onoráre ekkán hotá zanai diya bái. Hóbororé cúndor gorí diyan diyóre fúniba, cúruttu dóra last foijjonto fúnile buzí faribá de. Añí ekká gorí fúniyóre ar no fúnile buzí no faribá. Fúinto mone no hoilé no fúniyo, fúinto mone hoilé gura fúniyo, baade buzí faribá. Aziya tarík óilde 9 tarík, 8 mac, 2022. Hóbor yián Malaysiar Kajangottu publish óiye, ar ítara ziyán niki operasi solaite asé, yián óilde ziyán niki complex Hentian Kajang ziyán asé, yían mazé ítara ki goijjé, operasi solaiye. Eçé hóboror mazé lekédde, zibá niki Jabatan Immigration Malaysia asé de asé, ítarar torfóttu zibá niki operasi solaide asé, mani mongolbaror dinor, mongolbaijjar din, din íba furai baade zibá niki buidbaror din aibólla buli zibá ratiya asé, eriya guzori gori de ratiya íba teriya. Raitor 12 bazi ítara ki goijjé, operasi íba asé íba cúru goijjé. Ze thaim mazé ítara operasi solaide zaga asé, zaga yíanor mazé endilla ebbe hoi ekkán gór, endilla baad hista manúic ókkol táke de endilla, ze tará niki góror bútottu ki diyé, fuk, mani lok diyé, tala diyé. Onorá hoi faro to mani duar banile baát uggúa tala táke, bútorottu mani ki gorí fare ítara, fuk di fare bútottu. Endilla bútottu bondo goijjá. Sirif endilla hodún eçé giya ókkol tákil goi, kirkiri ókkol kúla ariya, ziín niki endilla hodún de duar ola, ziínor mazé endilla, ziín niki hodún luwar rod asé, rod diya giril asé de, endilla giril gín kúla accíl, lekin duar bekkún bondo accíl, en hoiyóre hóbor mazé leké. Yar baade aró sáñte sáñte hoódde ítara zehón operasi cúru goijjé, foila cúruttu bóle tinka tampator mazé giyé, mani sair thalar uore giyé. Sair thalar uore zaiyóre eçé ekkán góror mazé ítara operasi soladde eçé, endilla uggúa morotfua bóle íte ki goijjé, eçé uottú zam maijjé, sair thala uottú direct tole zam maijjé de. Te zam maijjé de eçé endilla dui thalar mazé zaiyóre íte ki gorí giyé goi, bazi giyé goi dui thalar mazé. Buijjó niya, uottú zam marar mazé dui thalar mazé aiyóre íte ki giyé goi, bazi giyé goi. Buijjó né? Te yar baade aró tolottu lekédde morotfua ítar boc bóle 20 bosóror háñsa háñsa óibo. Te 20 bosóijja morotfua íte dui thalar mazé zehón bazi giyé goi, sair thalattú zam marar zoriya dui thalat bazi baade entu goijjaiyóre fori abbar ebbe tole fori giyé goi. Te fori giyé goi ar zibá niki Jabatan Immigrationor ziín niki ítara officer ókkol giyé de asé, ítara moc íbare dóri felaiyé, en hoi hóboror mazé foila cúruttu leké. Te yar baade fua ítare dóri baade ítara sek goijjé, sek gorí baade fua ítattu faiyé de mani ki nohó, ítar ziyán niki gar asé, juhar asé, éçe bútore kessú añddi ógeira báñgi giyé goi, éçe dóri oré hoódde zeilla niki ítar théngor zibá niki surgira asé de asé, surgirar añddi zibá asé íba báñgi giyé goi, ar fua íba e zaga yíanor mazé endilla dintiya ham ókkol gorí diyé, zetún mazé ziyán fa endilla. Te yar baade aró tolottu leké de ítara ze zagar mazé operasi solaiyé, zaga yíanor mazé bekkúnor ítara operasi solaiyóre bair goijjé. Bair gorí baade éçe total ítara 175 gua háñsa háñsi maincóre dóijje. 175 zon ínor mazé endilla 130 duwa háñsa háñsi morotfuain, yar baade 41 gua maiyafuain. Ín baade ar kessú gura gura morotfuain ó asé, maiyafuain ó asé. Ítara bekkúnor boc óibo de bóle total mani endilla 2 bosórottú dóra dóri oré 55 bosóror dormiyanor mazé ítarar boc óibo, en hoiyóre hóboror mazé leké. Yar baade ar zibá niki Ketua Pangara Immigration zibár nam óilde Datu Seri Khairul Sami Daud zibá asé, yá gotorottu hoódde ítara ziín niki éçe manúic ókkol dóijje de asé, onorár bútore hoilam, 175 zon manúic, 175 zon manúic, ínor mazé ítara ende zaga yíanor mazé total bekkúne 465 maincóre ítara sek goijjé. Buijjó né? 450 zon manúic ín bekkún baade cítta. Ínor mazé endilla bekanuni luwat faiyé de endilla 175 zonor ítara dóijje de eriya. Ar ítara ziín niki 425 baade cítta maincóre sek goijjé, zaga yíanottú toi bair goijjé de asé. Ínor mazé bóle endilla ítara 130 second háñsa háñsi endilla gór, yar baade ar sówa bolokor mazé ítara ki goijjé, ze zagar mazé operasi solaiyé, endilla zaga ínor mazé ítara sek goijjé. Sek gorí baade moc ínore bekanuni luwat faiyé de ínore dóijje de eriya, en hoiyóre hóboror mazé leké. Te yar baade aró tolottu leké de bái, enore éçe ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, ínor mazé beci baade cítta manúic de ín onoráre añí uottú hoilam. Ar ítara ziín niki beci bekanuni manúic ókkol dóijje de asé éçe, ítara endilla saf sutárar ham goré, mani molai hotár mazé safur ham gorí diyé, onorá buzó. Malaysiat asé de ítara. Safur ham goré, yar baade ar restaurant mazé, hána duanor mazé ham goré, yar baade kilangor mazé ham goré, yar baade endilla dhoilla boilla duandaror mazé ham goré. Ze zagar mazé ítara operation solai de asé, zaga yíanor atarafar mazé moóic iíne ham goré de hér hóbor mazé leikké. Yar baade aró sáñte sáñte moóic iínor document wagaira ókkol sek goijjé de, iínor mazé bóle kessú document endilla luwat faiyé ítara, zendilla niki kessú maincé zibá niki Pas Lawatan Kerja Sementara zibá asé, zibáre baçir mazé Malay zubanor mazé PLKS hoóriya, íba luwat faiyé, ziíne niki nokoli estemal goródde endilla. Yar baade bóle aró UNHCR or card dóijje endilla kessú manúic asé, ziínor mazé endilla zibá niki ethnic Rakhine, buijjó né, mani Mog koum eriya, Mog koume yó endilla UNHCR or card dóriyóre asé de endilla zaga yíanor mazé endilla ítara luwat faiyé, en hoiyóre hóbor mazé leikké. Yar baade aró tolottú leikké de bái, enol ítara éçe ziín niki hudúr manúic bekanuni luwat faiyé, mani endilla honó passport sóra, UNHCR or card sóra, honó document sóra, mani Malaysia mazé hoitó sailé onora 00, 00 hoó de eriya. Endilla kessú document sóra manúic luwat faiyé de, iínor mazé bóle foila cúruttu uggúa Indonesiar dhaiyottu fusár goijjé ze tattú document nái. Ítarattú fusár goijjé de, mani tuáñra Malaysia mazé keéngorí aiccó, hondilla gorí aiccó, hontú aiccó. Zehón fusár goijjé, ítara juab diyé de bóle, ítara Indonesiattú sidá mani endilla budot goríyoré fanir laine, endilla Malaysiar ziyán niki Johor Bahrur fanir elaka asé de asé, entú ítara Malaysia mazé góille, en hoiyóre hóbor mazé leikké, ítara juab diyé de yían eriya. Yar baade dusára añárar Bormar decítta hozón manúic, buijjó né, ki koum dóriyóre no hoó. Mani Bormar decítta manúic ziín niki endilla honó document sóra luwat faiyé de asé, ítarattú fusár goijjé abbar. Ítarattú fusár goijjé ar bóle, ítara hoiyé de, mani ki no hoó, añára hoó de endilla áñçar laine aiccí. Mani áñçar laine hoilé onora buzó yá ki, Bormattú ki sidá áñçi áñçi ki Malaysia góló de no, yá áñçar laine hoilé éçe mazé mazé budot sóre, mazé mazé garit sóre, mazé mazé saikelot sóre, mazé mazé áñçe, ei bariya. Endilla gorí aiccé de íba, mani immigration ore zanaiyé, en hoiyóre hóbor mazé leikké. Yar baade ar éçe zegún niki bekanuni manúic ókkol luwat faiyé de asé, ítarare adde, ar ziín niki kessú maincóttu nokoli, zibá niki onorar uottú hoilam de asé aiyá, nokoli, endilla passport, visa tiza dhoilla bodhoilla. Endilla ín bekkúnoré loiyóre, zibá niki Malaysiar immigration or kanun, zibá niki 1959-60, yar baade ar zibá niki peraturan immigration 1960 zibá asé, ín loiyóre ítarar uore kanuni karwai zibá asé íba goríbo de eriya. Baçir mazé hoitó sailé ítarattú document nái de yían loiyóre border cross case loiyóre ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo, en hoiyóre hóbor leikké de. Te acá gorí onora buzí faijjó mor bái enol, hóbor óilde eddúr. Te hámica hoói onora hóbor fúnile cúndor gorí fúniba, amol goríyoré fúniba. Te amol gorí fúnile onora buzí faribá de, amol no goillé eçé hóbor thoói de dhoilla, kessú Ruáingga ókkolé de buzói de ar dhoilla. Buijjó niya? Ente eçé video re, hóbororé sári diyé, fúnore dhíkka, buijjó niya, demake dhíkka, te baade kessú dhoilla bodhoilla kahini ówa. Te hás gorí bái enol eçé zeggún manúic dóijje de asé, íinor mazé eçé boóut decór manúic ókkol dóijje de asé, lekin eçé zahér goijjé de ziín niki document sóra luwat faiyé de manúic asé, íinor mazé Indonesia de añárar Bormar decítta manúic. Te añárar Bormar decítta manúic óile ki ki koum eçé dóriyoré no hoó, sirif Bormar decítta warga Myanmar en hoiyóre hoiyé de, buijjó niya? Eçé boóut dhoilla táit fare, Mog ó táit fare, Ruáingga táit fare, oinno oinno táit fare, lekin eçé ki koum dóriyoré no hoó no bái enol, sirif Bormar decítta hoiyé de. Háir dua háir goríba, un share gorí tákiba endilla ari. Assalamu alaikum warahmatullah.